الهوشة أبالهو أكشاكي بيسوس البغاني ما تاتاكواكيو جرياج لابديكيني Gospel of Matthew chapter 10 verse 42 Inonong vilapini Ekwapemgola aktaloshia nam paye ekwapemke epipuz kuna azgumgo ajku lakemo ekepotzinkeno nzikeno pasa khoyekle ma pahave monani ishipe alhorqemi gihuvekula alhonoko mtsikhlak matsbenya khatonikine nam kopung bela alhotimna nila givekamna ni gihukyu hesakamlai kemalone tiwage alhonoko mtsikhlak matsbeni khatonikine nam kopung ambijusupun tsala akimchishqi ni gihuvekyu pesu ajto hiba pesu komtslo belani Hey Christmas cake and hey chini amul chabati hey panaktuna new dikon chairman new sakpyo na velka patik zimi amulimi ona ishi alhona kamatsigyu pesu ni gyuwa alhona panong kubabanong khamatsa bini new sakpyo no hukato ena bagma iknyempuna Christmas cake hiba pesu gyuwekala alhona kamatsa bini Christmas cake ena hi amul chini chabati hina nyegjo galu ana new madam bokal pagma akinyempuna ambiju supun sala jalana gyuwekala alhona pagma giba pagma service kamatsa bini new sakpyo na vito ena new sakpelo Easter pagma akinyempu alhona kamatsigyo la ambiju supun sala jalana gyuwekala alhona pagma giba pagma service kamatsa bini new sakpyo na to haki bolamina ambiju supun sala jalana he apnema alo ke bushi to mapovepu ito wai gyuwekala alhona kamatsa bini new Miss Magali ana new madam tolka pagma atsinpuna amekto mapovepu awaki view pese gyuwekala alhona kamatsa bini new sakpyo na intoshena new madam anong pagma iknyempu Christmas cake ana he apix khapesa gyuwekala alhona pagma kamatsa bini new ni katon na khatoi new kamra khatoi kibolami na ambiju supun sala jalana shi gyuwekala alhona kamatsa bini new sir himaito ana new madam anatoli pagma iknyempuna amekto mapoyepu ona kiriche awa kivi pese gyuwekala alhona kamatsa bini new madam bokali new madam anatoli ana new madam vinoli new sir galu sir himaito sir newto panaktinpu amukishunaka alhona kamatsigyu panong khapna agamikam ona kiriche amekto mapoyepu to blanket to agamikam tsaki kam tseshi ambiju supun sala jalana awaki vipesa kumtsigi huvekula nirami alhotimikam tsukhoshi panaktu shigimtani alhona panaktu kiba kamatsa beni ena khatonikine nam kupumbe alaga tokala akamnakivi alhona kamatsa kipesu shanshimono alhorqemi hokto kivikumla alhorqemi gyuwekula
Al hono gım zıgı bo. Gım zıgı hılak ma zay beni al huşe.